Saya mah kagak pelit teman-teman sama spot. Kalau emang potensial, rutenya saya bikin biar pada mancing, biar pada bahagia. Jangan pelit sama rute. Emang ini punya kita kan bukan? Oh, lihat tuh apa gede begini. Strike. Tuh, katon baca dimakan tuh. Gede kayaknya nih. Gede kayaknya nih, gede nih. Gede tuh, alhamdulillah tuh. Nggak mocal ini mah, cangkutannya ada. Iya tuh, gede tuh, alhamdulillah rabbil alamin. Oh. Teman-teman. Alhamdulillah. Babon. Hehehe. Alhamdulillah. Udah mulai ngentul lagi teman-teman. Tul aja bogosan. Lagi teman-teman bogosan tenggelam. Nah. Teman-teman, us. Ayo, us. Wow, gede, wow, gede, wow, nyangkut yang satu. Oh, wow. Ah. Oh. Babon lagi teman-teman tuh. Oh. Babon lagi, alhamdulillah. Lagi gacor, babonnya kena terus teman-teman. Masih di empang Kampung Wates, Babelan, tembok Wates, Babelan. Masukin korang lagi teman-teman. Udah bener. Masuk korang tong, neng. Masuk. Jangan pakai bergaya, ada udah masuk malu. Ah. Terus. Panggilin temen lagi. Yang banyak ya, panggilin ya. Aduh, alhamdulillah. Masih dengan joran yang sama teman dapatnya. Tetap ini juga yang dapat di joran nih. Babon-babonnya. Mamang beli menir banyak neng tadi neng, apa 5 kintal. Anak teman-teman, hampir dibawa kabur. Us. Wah, ngamuk kena semua dah. Wah, hampir dibawa kabur nih. Allahu Akbar. Oh, alhamdulillah. Babon lagi teman-teman. Babon lagi. Alhamdulillah babon. Babon lagi. Strike. Us. Ah, nyangkut euy. Us. Oh. Nyangkut euy yang satu euy. Ah, alhamdulillahirabbil alamin. Gede benar teman-teman tuh. Neng, op. Tuh. Katon baca dimakan kan? Tuh, dimakan. Ditelurnya dalam banget noh. Tuh, masuk kurang lagi teman-teman. Alhamdulillah. Oh, gede-gede euy. Teman-teman. Alhamdulillah. Euy. Strike tanpa henti, terlalu gacor. Masuk kurang lagi. Oh, teman-teman. Iya, nih. Wow, udah tuh. Wow, udah gede banget noh. Wah. Nang, ayo terus. Gitu dong. Ah, ada pergerakan. Kan resep jadinya dengan suara embun. Udah lama nggak diuruk teman-teman. Tuh, kita uruk lagi. Biar cetek. Nguruknya tiap setengah jam kita uruk. Dikit-dikit aja biar kebagian ya. Nah, bakal tarik lagi sore. Waktu masih panjang teman-teman. Beli menir 5.000 perak, kepake pada 2 hari ini. Karena menir itu bisa buat besok, bisa gitu. Dari tadi jalan aja, us. Dari tadi kok jalan aja kumpulan ya. Pemerah banget bang, pemerah. Bukan main. Tuh, siapa ngunjukin spot kagak bohong. Iya benar. Ya Allah, katanya kok kumpulan jalan aja ini. Jangan-jangan ada orangnya. Saya dulu nggak tahu diorangin ya. Masya Allah, gede bener lagi. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuh, teman-teman. Noh, ada sahabat kita baru nyampe ngikutin rute, alhamdulillah sampai juga. Tuh, dia ngeliat tuh, saya dapat babon tuh. Amin. Saya mah kagak pelit teman-teman sama spot, kalau emang potensial rutenya saya bikin biar pada mancing, biar pada bahagia. Jangan pelit sama rute. Emang ini punya kita kan bukan. Ikannya juga nih gede kayak begini, bukan kita yang noroin. Berbagi kebahagiaan sesama penghobi mancing, jangan pelit. Lo pantat buduk buntut gasiran mah pelit emang. Oh, dapat babon tuh. Bukan main sampurin udah. Oh, lihat tuh gede begini. Alhamdulillahirabbil alamin. Ceng dulu ah. Amis. Cerita sama istri tuh. Wah, ini lucu nih. Istri juga sama, kalau nonton berdua ketawa-ketawa aja dia. Ngebohongin ikan mah kagak dosa. Jadi kan kita ngebohongin ikan, makanya kan ikan mah tolol, Bang. Bayangin aja nih, kita auren menir. Ada cotton bud. Begitu cotton bud dimakan, karena kadang kan dikira menir itu. Ikan kita tolol-tololin, berarti ikan kan tolol. Tiba-tiba ada orang beli minyak ikan di apotik supaya pintar katanya. Lah ikannya aja tolol ya. Ikannya aja tolol. Oh, lah ini bener nggak ayo? Ikan aja kita tolol-tololin pakai menir dimakan cotton bud. Orang beli minyak ikan katanya bakal anak saya supaya pintar. Ikannya aja kita tolol-tololin. Aduh. Temen-temen, hasilah nih. Sabar. Aduh, muncrat neng, muncrat mamang neng. Kesabaran banget biasaan lu mah. Oh, lihat tuh teman-teman tuh hasilah. Oh, babonnya tuh. Wus, gua girang amat rumahnya gua angkat lu. Tuh lihat gede-gede bener tuh, alhamdulillah tuh.